Wo se am Morge fed sind, isch d'Sunn scho hoch am Himmel gstande und es isch en heisse Tag gsi. Do het Brüderli gseit: „Schwüsterli, i muess e chli go Wasser trinke. I glaub, i chör es Bächli rusche. Chumm, mer gehn go suche.“ Die bös Pflegmutter aber, das isch a richtige Hex gsi. Sie het scho gseh, dass d'Kinder furtgelaufe sind, und isch ihnen nachgeschliche. Ganz verstohle, wie nume d'Hexe können schliche. Und het alle Bächli verzaubert. Und wo das Brüderli sich abgebückt hat zum Wasser trinken, hat die Schwesterli gehört, wie es im Rauschen gesagt hat: „Wer aus mir trinkt, der wird ein Tiger. Wer aus mir trinkt, der wird ein Tiger.“ Do het Schwesterli gerufen: „Bitte, Brüderli, trink nicht, sonst wirst du ein Tiger und frissest mich.“ „Gut“, sagt das Brüderli, „dann warte ich noch bis zum nächsten Bächli.“ Aber beim nächsten Bächli hat die Schwesterli gehört, wie es geruschet hat: „Wer aus mir trinkt, der wird ein Wolf. Wer aus mir trinkt, der wird ein Wolf.“ Do hat die Schwesterli gesagt: „Bitte, Brüderli, trink nicht, sonst wirst du ein Wolf und verrissest mich.“ „Gut“, sagt das Brüderli, „aber beim nächsten Bächli muss ich trinken, sonst verdurst ich dann.“